بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وصلى الله على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وبعد بعد لنا تالي الوزيز في فقه السنة وكتاب العزيز عبد العزيم بن بدوي حفظه الله ورآه كتاب الصيام حكمه سو بنداتو نينا منا ولا دا فلان جاوت ان شاء الله سبحانه وتعالى ب تلاتو كيلا لمدينة ولكلين كمناني تناني أنم فلا مسلم ولا سانكار ساينجاو أتلي فلا نولا مسونكار كونوتي كابنتو باب ولا سانكاري سبانجاو أتل تاني وورو سانجي ولي فلا موانين كلي فضله سونكارو لكم يا نفا من بالا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه متفق عليه بخاري ومسلم أبي هريرة رضي الله عنه كيلا صلى الله عليه وسلم نمنا سنكروسو لننتيا على لا واحتسابا أنجيكو ألتلاكا كابي جولالي أبي ينفل جنوبول تولي قفر له أي ينفو كي ما فينا تقدم يمن تنبندي جنوبول من ذنبه بريل جنوبول وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل كل أمل بن آدم له إلا صيام فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسقب ولا يجهل فإن ستمه أحد أو قاتله فليقل إني صائم مرتين والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب إن الله يوم القيامة من ريح المسك وللصيام فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه متفق عليه البخاري ومسلم. نعم. أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعن أبي هريرة أكو رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كاتا كيلاما قال كيلاكو قال الله ألتلاكو أزا من صوم بنياد وجلا كتاتا كل أمل دوكو بن آدم ني آدم ني دوكو موتي له أبي آدم دوية إلا صياما نامانك سموتي فإنه سوني لي وبنت لي وأنا أنت أجزي ندلب جورو كلبه على سونينا أمان دافع لوندي ولا ميمو ملا كنت من كنا دو كل ددا كي تفي يكالو جورو لا على يا ماروكا نيندو كافا ولا بي لولا وصيام أكسون جنة تانكراملم na mandiga kunda karamoli jama ka kodore sarahunon le kawno koderet itelle le kawno karawa ya sintelma kodere mutan karawol tidron e kamem bula ini nyon kelo nyo tema nunto kelol to naka beli pala yo bantamila o lapi wala to mu kodere wala mu junnatu tan karawole mat fa iza kana yawmu sawmi ahadikum fa iza kana yawmu sawmi na keta sungu lungoti ahadu kal kilin ni be sundi na kawto ni lungu men na be sundi fala yarfus الرفس ولمو إكنا كتا مسوللا جانتو ولمو الرفس كنكو كرموليك ولا يسقب إكناتو إكاونسي كاندلا كتو ورلا كما كان كولي ولا دونكي للالي
wala yajhadu ikana filibante ya kumoli fo anin filibante ya kuoli ikaneke isuntola fa in satamat hu ahadun ninkili neni moli kono aw qatalahu wala kele nyoya falyaqul isafuni neni lay wala nyin kele nyoya lay ko inni ndede sa'imun sundi mulem marratani sofa sinya fula kila ko wallaji nafsu muhammadin ngankali muhammadin la wallaji nafsu muhammadin biyadihi ngankali mansola muhammad yobe manso men bulo kono la khalufu fama sa'imin sunna dala ye sero la yele moñi wobe kuyari ntel nungul to nyama atyabu wala diyata inda allah alaya yawm alqiyamah lolun sinin min rihil miski katambi karabane ji dima bala arabolli ya membe to miskila wali sa'imi abe sunna farihatani jusula fula yafrahuhuma kol furo jusula walla ke sewa ngana fa e kontane o manken na kawti ni ka kontande man ko haramu info ala ya moro dolla kawto yole fo ba yenne kawle tuye kanne kawle fa na kawma nyana fa la nyande tula balurin e ka jusula e ka sewa walla e ka sewo nyin jusula fulale be sunna ya ko furo jusula ke idha aftara fariha na ay imin aka jusula bi fitrihi ala sunyin tewala ala mingula waja laqi rabbahu na ya mari benyo ya fariha asisewa bi sawmihi ala sungula wa an sahal ibn sa'di anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم يقول أين الصائمون فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد متفق عليه بخاري ومسلم وهذا لفظ مسلم سهل بن سعدي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كيلا إن في الجنة أبي أرجن كن بابا بندا يقال يكافل هو بندا الريان أتوم نينتي يدخل منه كدو بندا الصائمون سنة يوم القيامة لولون لا يدخل أتدن منه بندا أحد كلين خيرهم نامك سنال دو كوتين وتدون نجي من نباتو سنوان ترى كونو وتدون نجي يقال إسافو أين الصائمون سنال فيقومون سنال سولي يلو إسي كين لا يدخل أتدن منه بندات أحد كلين خيره نامك كيتلت فإذا دخلوا ندون تبندا نينا أخلق إسي سرون دلوك إما فلم يدخل منه أحد أتدنا إكونو هني مو كيلين كفريت الماء وبندالا نمسون لدرجة أقول لي فنيتهم والبندا وجوب الصيام رمضان نمو ياتولا وزيز ككمول سوتياني كحديث الدم الناتي لنا لكم جمال من بيفو كولي بيتين كندجي هنا بفناتات السيال ولكن ناتولا وزيز ako wuzubu siyam ramadan tuma joma lemu sunkaro abekela sunkaro sumu bekela kan dia kuyati beru yatil hilal karo jew ana abi hurairah radhiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'umu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in qummi alaykum as-sahru fa uddu 30 متفق عليه بخاري ومسلم وهذا لفظ بخاري أبي هريرة رضي الله عنه أكو كيلا كو أسسم كارونين جوالا ناجتا وافتروا عليه من لرؤيته من كارو جوالا
فإن قمي عليكم نامنا يتا الكان شهر ننكروا منا يتا الكان فأدوا عليه ياتي روكي 30 تنسبولا سنكروا تلموان ننكرون تولم alimankaroje mina yo keta al sunkarola dandiro futandi til tansabot bima yasbutu sahar membe karo sabatin dilali ka nali akitil tansabot doro tin tansabani kirwo denna karot mwanni konon talabu tansaba nali til tansabo sundoro min karo sabati talien munebe karo sabatin dilali nyinin karole bima mune femu yasbutu saharu menga karo sabatin daliye yasbutu saharu karo ka sabati ramadan sun karo biruyatil hilali karindi najeta walaw min wahidin adil hanna keta motilindin kilinet muallifo wala be diam kan say abdul azimi bun badawi wala ka diam ni say ako yasbutu sahru ramadan sunkaro karo kasabatinye biruyatil hilali ninga karindiuje walaw min wahidin hanna akada mokilin adilin motilindu aw niwote ikimali iddati sabana nga sunkar konon nga dandiro futandi 30 yoman tiltan sabat ani ibn umara sayin afel dalilo natila kata abdullah ibn umar bul khalako ترى الناس هلالا مولي سنكرو جلي فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم نكيلا كباري أني كنت عبد الله بن عمر رأيته مفنغ سنكرو جلي فصام كيلا سنتا وأمر الناس بصيامه أي مولي يا مري كوي ياسو صحيح رواه إرواء القلل في فقه السنة وحديث نعم Abdullah bin Umar ko ngakila kibari kafonga karoje ndefana ngajele mole karoje ndefundi ufana yale kila sunta ite lajerola ayamaro ka sungula alla banko nyaton ko li dina nyaton ko ni ko karolo tale iyajele walla kibaro botena Senegal ko ye karoje walla kibaro botena Guinea Bissau ko li ko ye karoje walla bote Guinea Conakry ko li koy karoje walla Malien li koy karoje iba fola Malien meniko iba fola Sénégalais meniko iba fola Guinea Bissau ko meniko iba fola Guinea Conakry ko meniko wol be kala siqatun adil lan nan tol ni motil na be kala walla tit hajila ye mol la karo dante nye mammen kenya dan ko dro ka alo tala dro ite hajila wala mbe nyanta tintinye ka wallahi ite hajila wala ngan kala kan ngatintiaka kande kundi unte hajila wala melni keba tante di alal lonto iya alal londi siyo siya tante meta altalla batlanti walle hawla mata kasila ala nyanteti kadi nim kumute leni saya sudi atanteti woto nanya ton ko ngela nante aten naam nyele ka karo su sabatin amanke qabila gurpo atelle ba dante la alfanye konte la karo lo tante la karo mallo umu fitno di setano ni walioleti anin kali sembo tala anin kala darajo do ande altalla ya subhanahu wa ta'ala men ya futniyo bu ndani yele fa lam yura al hilal li qayyim niman karoje minayo kam aw nahwihi wala minayo nya anyon misabe kankam bare keta kurumbitale kede men kena kankamoti atimmu iddata sa'bana sa'ban sunkar konola dandiro iso futandi 30 yawman tiltan saboto li hadith abi hurairah sabiqi abi hurairah al hadith min tambitala wa amma sawalu bari min karo lam yasbutu dukhuluhu illa bi sahadati sunayn min karo la dun wata sabatila ka songala foni mo fulala sede ata jewla sunkarota ko mo kilin mo tilindin bari min karota ako fona atari mo fula sede ata jewla nyine mu muallifo la ko moti kitabo kafnyo mala
ninda ta ko muallifo isalo me nyin kitabo kaf nyoma ka fo le muallif ikay wala firo ke madin ko li ayel ko wala firo wala mu kaf nyoma rote عن عبد الرحمن بن زيد بن قطاب أنه قطب في اليوم الذي سك فيه فقال ألا إني زالست أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وسألتهم إنه حدثوني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته وأنسكوا لها فإن قم عليكم فأتموا 30 يوما فإن شهد شاهدان مسلمان فصوموا وافطروا. نعم الفايدة عبد الرحمن بن زيد بن الخطاب أنه أتيه ولا كونيا من غطب في اليوم الذي سك فيه سنكرو جينياتو كاجيكو مو فلا من كاروتو فمو فلا السيريا وتمونغانا منو أقولوا ميسيكاتا كارولا كوتو فقال ألا تونيا إنين تدي جالستو نسينيو ياكل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كلا لصايب الله وسألتهم انت عبد الرحمن بن زيد نكلا لصايب الله نينكا إنهم كلا لصايب الله حدثوني ينكتندي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لكلا قال أكو صوموا السوم لرؤيته كروجين جولا وافتروا اليم لرؤيته من كرو جولا وأنسكوا لها عليتنكم كرونين جوية فإن قم عليكم نامن آية عليكم فأتموا عليت دافندروك 30 يوما تلتان سبب سنكروني عليها فتاندي تلتان سبب محل ساهد بنينت فإن سهد ساهداني أكوني موفلا سيدياتا مسلماني من فلو مسلموتي فصوموا عليسون وافتروا عليمين رواه سنن أبي داود. نعم. وعن أمير مكة الحارث بن حاطب قال أهدى إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننسك لرؤية فإن لم نراه وصاهد عدل نسكنا بسهادتهما. رواه صحيح سنن أبي داود. أمير مكة ونوتو الحارث بن حاطب أتوم نينتي قال أكو أهدى إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم كلاي كودين تلا أي بلان كترو كنكو أن نسك نباتو كي لرؤية كارونين جولا نيمبي على باتو سونلا درو كارونين جوتو ناكنا جولا فإن لم نراه نماجي وصهد أسيريات ساهدا أدلي تلندم فلا سيريات كارولا جولا نسكنا نسباتو كي بسهادتهما إفلولا سيريالا كارولين جولا. فقوله أكو تالي مؤلف ولا بدي أمكان على فكو فإن سهد ساهدان ننسي دي فلا سيريات على المسلمان مسلمين فلا مويتي فصوموا عليه سون إلى كاروجي ولا منك سون كاروتي وسيد فلو سيدا كوتنك كاروجي ولا وافتروا عليه من إلى من كاروجي ولا. في حديث عبد الرحمن بن زيد وقوله فإن لم نراه نما جدو بل وصاهد ساهدا أدلي
سيدي لا فولا سيدي آتا من متلين ولتي نسكنا ببطو كلا بسهادته ما يفولو لا جيو سيدي آلا وفي الحديث هارسي يدلاني بمفهومهما هارسي الحديثو أتفهمو تانين أن عبد الرحمن بن زيد الحديثو والفولو لا فهمو منتي أقول يتني نكافكو على عدم الزواج سهادة رجل واحد في الصيام والإفطار ويتني موكلنا فكو نكاروجي نتو سمبنتو يالا نتلا ننتيا لا كاروجي ونا سنكاروجي وني من كاروجي وتو نعم فخرج الصيام بدليل وبقي الإفطار حيث لا دليل على الزواج بشهادة واحد أكو فخرج الصيام سون فنتي بدليل دليل وبقي الإفطار موتوتا حيث داودا لا دليل على زواجه دليلتا أدغاندو كان بشهادة واحد موكلين سيديالا بتصرف من تحفة الأهوج كتابون تومينتي من كتا ترمجي لصرحباتي تحفة الأهوج ako ni tata wala yelemandiroto kumonyini ke falin kabo nyoto ibe nyin kuma kan tarlaje tambihun kunindiro ka kalamutandiro ko marra hilala wahdahu nimmen damma yekaroje fala yasumu hatta yasuma an-nas ite sunna foni moli sunta muallifo la kumola munyindi ولا يفتروا إتي من نفنا حتى يفتروا فني مولي يمين ساي أتلكم ولو تجانا أكو منا كن نغنيم فو نيه كاروجي تدام إتي سنة فني مولي سنة نيه كاروجي دام من كارو إتي من نفني مولي يمين أكو فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال على لكيلا كو صوم يوم تصومون وافطروا يوم تفطرون والأدهى يوم تضحون صحيح سنن بن ماجه ako kila ko abi hureta sayin kandiroto kila ko ali sun lumenna moli be sun kan ali ye min lumenna moli be min kan ali la yangoli fa lumenna moli be la yangoli fa kan ñine mu daliloti ko ni te damma sun karoje ite sunna idam mante iminna fana barna ko itema ko setane te sun karoñin ko itema lew ko karole mu ñinti ini mol be sun tala ñol ban nin karo fate e be tilkilin jola nam ka de danke na karola lola le nam abonya fanan ni ibe bantala la atella banko me tata jeto ite sumuta banko dole to misal fentel be tubabu du jang nga sungaro da muta janta tan na banko kan ndel la jan sungaro dun ada muta na banko kanya ndel la tiltan sabolum wala mun tella ndada banna banko men ka wala tilim wanin konontode itel dum man karoje me min woto ndebe tiltan sabanin kilin ne sunna ala ben jola bara jola le nam walla ndele karo da muta ndella molle ya da muta ndelinya gambia misal fe wali ya da muta bi talato walla nsafo kunu tenew bi talato tubabu du janteli ya da muta ite futala gambia ifutala ile tiltan sabole ifutala walla gambia walla gambian koli be min kallum men fan ite futala tilimwanni kononto tiltan sabole futala sa mom til salot atele tilimwanni kononto karo mallo atelia walla ite futala gambia tilimwanni sayle gambian kole tilimwanni sayle tilimwanni worowula gambian kole tilimwanni kononto ye mindor ye karoje itele tilimwanni say wo somo musaloti ni gambian kole be salla
nin salo botale yele tili kilum julojo ifana tili monni konon to timman nakene tan sabol ti tele monni ko ye tili monni ite fana tan sabo timman ñine mu sumu yawma tasumuna as-sawm sumu yawma tasumuna lummen nal be sunna wala musud wal fitru min yawma tuftaruna lummen nal be min wal adha la yanfa yawma tadahuna tudahuna lummenna albila yan faka na banko ka sai ka foye ko arafa lolum momoni fansun arafalem nte kawandi fulali wole bebe kawando fo kay fanyila yomal khamo memo yefem fem fo ibe sede ala ibe nyinin kalala baro nyaawye ka kumona di mamme moy alala imamo e kilala sai bolla ika janjandi fana ibe kada idam manna forola de wala ni kacaajo fulo hanide ika sile comme ndebe nyi janjali kanya dunya be ya moy ika moli balandi moli mo memo dina nyaton kaya فمن الأخطاء الصيام بعد الناس مع الدولة مجاورة وفترهم معها مخالفين بذلك أهل ديارهم وبلادهم لأن الجماعة حق وصواب والفرقة زيق وعذاب وقد قال الله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا فمن أخطاء الصيام أبي سنة لا سن إلى فتون دولتو أكا كيبولو صيام بعض الناس مودولا سن مع الدولة مزاورة isinyo bankoli ikasun wolle la sunula ufitruhum ma'aha ikemi wolle fanan fi misal fe gambian kolde sonna gambia la karjewni la min karola bandi senegal ko karola di kasun wolle wala ningine bisawu ya wala nimmali ya mukhalifina bizalika ikawani roke wala ahla diyarihim ila saate o molla wa biladihim an ila banko molla ومتنبالتي لأن الجماعة كفنيوم حق ولا متونيات ولا نيانتا وصواب ولا بنا متونيات ولا فرقة كتلا كبنيوتو زيق ومجيم كولتي وعذاب أن ينغن قطو من يا سبب وقد قال الله تعالى أبات من ستلاكو وأتسموا علي دم بحبل الله أنا الجنوبا كلمة جميعا نيولا ولا تفرقوا الكنتلا إن شاء الله سبحانه وتعالى نسينا ولا دا كوتنتو من بدين لين كربالا كولا إن شاء الله سبحانه وتعالى كمن غافالين من نالب تنتنا سنغرا كولا إن شاء الله فجني واتو بمتندمن سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله